manis nan bajalan surang nampaknyo malam kini, tampaknyo lagi ko manampak bijiknyo. Ulang-ulang baliak pantun. Kaliang sabanta ko, tapi walaupun kaliang manih, Bang Anis, ya. Ulang dari mulo, elok dari pangka, sabab kalau itu, dikilun dek tapi kain, kain panjang ragihnyo balang. Dialiah bana pandangaran baki nan lain, maulang pantun adiak mangko ka sanang. Walaupun indak kunciak, simpang radio jadi juo, pokoknyo urang Solok kecek Bang Anis. Lanjut. Iyo, dunsanak kami ni masih barado juo, baru tibo, selamat datang, silakan marapek, samo kalau unjuk kito tambah tidak barubah, tak baragi kain putiah. Kalau tagak di nan kalam, bak alah kami ka manyapo, kurang jaleh tampak dari siko. Lanjut, sampai ka mana, ka DJ. Dari Bang Anis, tapanjang lagu nan iko, katilah nan ketek renceh ko sanak gulai, nan bamuncuang pawe ko, yo. Walaupun muncuang pawe, tapi sabalik umpan dimakannyo. Cuma saketek pasan kabake Mak Icun, sungguahlah kanyang lah pasai tadi malam bagurau jo urang Taram, Mak Icun. Tibo di siko, labiah-labiah ka juo lah, Mak Icun. Darinyo Bang Zul, sitakuak aia putiah, mandanga pantun sari nan sabanta ko, tasintak ati pamangih, tasingguang ati nan paberang, sabab balah di bitu. Kalau tipak Bang Rizky ka dibaco, di siko dek ado ladiang panjang, mako rintang bamanuang sajo samalam kini, bak ibaraik urang lah mati raso. Mati raso tak ado Bang Zul, asa jan sampai mati urek sajo, yo. Lanjut. Saketek kito bari bacacah, ka banyak kito bari baungkuak. Ati gajah samo dilapah, ati tungau samo dicacah. Kito kandak saketek surang. Kito ambiak pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang. Kito angkek kato barikuik, di lagu iko pulo kito panjang, lagu iko pulo kito papacu. Kito naiakkan kandak dari nyo Mak Icun, si Takuak Aia Putiah jo rombongan, ado Bang Zul, Bang Rizky, seiring jalan samalam kini. Di lagu paragak beliau, Dendang Parintang kito lenongkan. Tolong sampaikan bana ka gunjainyo, tatompang salam di lagu iko kabake nan basamo, nan lai hadir samalam kini, indak basibak mak jo basisiah, indak bainggu jo babateh. Ketek ndak disabuikkan namo, gadang ndak dibilangkan gala. Di ateh kartu, naiak nan di sabalah tukang saluang, Emilia tasabuik namo. Sabab balah bitu, iko bana ka ganti rang Singkarak. Disangko tadi pamenan Mak Icun, rupo karuduang nan saroman Mak Icun. Naiak Emilia, bok Mak Icun di ujuang pantun. Tapi kalau Emilia kato, jan bamamak, kurang mesra jadinyo. Bauda Icun sayang, gitu. Iyo. Kalau bauda kan tambah agak mudo jo saketek gitu. Walaupun umur Mak Icun lah 15. 15 tabaliak tapi. Dendang Parintang kito lenongkan. Iyo basabah kandak nan lalu, miriakkan pulo sasabiko, lambek lego lai ka manang, samo basabah kito mananti. Bak ibaraik nanti ka pincuran, mari dulu mintak kito dahulukan. Kesabaran mamak dunsanak harapan kami samalam kini. Kito pergi dulu, Dendang Parintang. Apa, Mak Icun? Tatagun kandak Mak Icun dek Emilia. Dak siko nyo agiah doh, di rumah beko keceknyo. Di rumah lagi an kecek. Iyo, Emilia. Beko lah, Ben. Kito pergi dulu Dendang Parintang, yo. Dendang Parintang. Diulanginya bilang budak pada. Tigo parampek mah. Tigo parampek iko nyo. Dangdut ambiak. Dangdut ambiak. Remix bisa. Tapian mandi. Urang Palembayan lah jauah bana, Nyik Kudun. Ambo-ambo. Uda Saril baa ko? Kata pucuak tibo di siko. Ndak ado nan kanduang awak di siko malam kini. Hah? Jan ka mintak lagu papanjang sajo ndak ado. Assalamualaikum, bagai baru tibo ndak pulang dulu. Hah? Toncang kali tadi sajo. Yo. Dari Bang Anis, papanjang lagu niko katolah kalian sanang bulai, sabab malam itu kapalang basa rancak mandi bana, tangguang-tangguang kali sorak di rami, urang lah bi tahu kasadonyo, kalau lampu alah padam, alah puduah kalian keceknyo. Lanjut. Hai, hai. Oh, sabanta. Dari nyo, Mak Icun satakuik aia putiah nan bakandak lagu. Ulang dari mulo, elo dari pangka, Amelia. Iyo, sabab malam itu, Amelia, iyo bana ibo ati Mak Icun. Lah nyato Mak Icun bakandak lagu, baa kok Bang Anis sayang nan ka dibaok ka dalam mimpi keceknyo. Tapi Bang Anis ka pakai Emilia, sudah pun dak tabaok kaset niko, indak banamo lagu Emilia, tapi garik-garik ajo lah badan saketek. Sabab malam itu, semangat Emilia, semangat Ka Icun malam kini keceknyo. Oh. Iyo, sabalun kateh Amelia, darinyo urang gaek sarato pagaro sawang saruaso. Kalau buliah pintak jo pinto Da Icun, bari luri batanyo jawek sajujurnyo. Kalau tipak nan di sabalah tukang oyak nan rambuik panjang tagirai ko, satano kok dimerah rambuiknyo, baa gaginyo ka Mak Icun, lah mirip pulo jo urang garam, kecek. Kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik. Baa Da Icun, kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik. Ndak amuah jo galak-galak manih sajo doh, Mak Icun. Ah, tu. Oh. Darinyo Mak Icun, kalau tantang itu nyo batanyokan urang gaek pagaro sawang, kato bajawek gayuang basambuik. Walaupun baa bana ka dimerahan rambuik dari sabalah tukang oyak ko, alun ka mirip jo urang taram. Tapi kalau mandekati, hampir, keceknyo. Ha, tu, ah. Lanjut. Oh, sabar. Darinyo Mak Icun sitakuak aia putiah, kalau siko agak gek malam kini, naiaklah, oh, tata janeta taram ko sanak pulai. Sabab malam itu, antah talimo nan salah ko atai bana samalam kini. Saroman bana, kukuaknyo nan iko jarang-jarang urang gaek keceknyo. Kukuaknyo nan saroman, tapi kalau bantuaknyo